Manipur da tangdu leitaba puraknaba conflict asi loisin-bada CSO singbu common platform amada puraknaba honabagi pandam-da Taragi cheishu na numit marini gi workshop ama houdokhre ngasidagi houduna numit marini Manipur University campus ta sathagadaba workshop on youth leadership development in conflict transformation and peace building asida Taragi cheishu gi chairman KH Mani vice chairman P Sonamani member Nautuneswari RK Nimaina chingba miyoi kayana sarukyari Youth for Peace International New Delhi ga kusamnaduna pangthokliba workshop asida tungan organization amadi educational institutions singdagi miyoi nifuka khangatuna mapalamdagi lakpa experts singa matau karamna conflict situation mayok nagani amadi matau karamna hana leminariba furup singi marakta thajanaba hanjilaknaba karamna mara chetpa ingna tappa lebak purakani haibagi matangda khanane nagani hairi haudokpagi thauramga mari leinana Taragi cheishu gi chairman KH Mani na phongdokhibada ngasi khanane nagadoriba khudingmak miyamda amuk khanghanaba gi pandam-da workshop asi Taragi cheishu na sinbani workshop asida saruk yariba experts singi manungda Youth for Peace International gi co-founder and CEO Soumya Agarwal peace building process da khanghairabi Alexa Tabada Manat Dilion na chingba yauri haina phongdokhi Taragi cheishu na chinba numit marini gi youth and training for conflict transformation for peace building santi puraknaba honabada conflict ki transformation ase masigi darkar leiba pot ase khare hena chasina khangnaba workshop ase pangthokpani tongan ba organization aduge education institution singi miyoi nifu khatang khangalaga mapandagi amasung manungdagi leiba training instructor adu makhang herbe expert singna la eraga karmai tona conflict situation amada akoina karmaina mayok nagani adu madu karmaina peace building da puraknaba honabada akoina kari tawgani haiba khangdaba yadaba adugumba mage maluiba mayamdo madugi kupna neineraga maduna amka mayamda sandokpa yanana bagi damta workshop ase organize tawgani